koroi mama on bagi nong teh nak kesana borok ri humor bagi septini Thailand bela-bela ke hambai rangsa neta kute bukso hello balena hambai hai no hai no rupi terano khot ko chalawo tangsa resamu hano lobe resabana belai keno noroni khanajak no haibano sang aguli gana o khumulung kasi tabu bukha tibra sarokni sini nuyung mani yagulo tabu nuyung maha prima no kono sang sini bororo sara sai siguri bubagrani besapati ro tabu phano sang wachui ne ka oha samni sang jotono sao oha basini se haifano sang tini tabu bo sini manthai sang mania shani mato sabuni thani akok kacharum belake wana masingsa sini tui famro thanjakri bobo sao bini kaham bobo sao bo hamia hamia nei sak basak simino sang oroi poroi nanglai walai lai tongke bufrule sang sini manthai nang manchane aboni bagi rangsak nita kute buku song jotono mansona nangnai thanjak lainai ni bagi sabo kaham sabo hamia kaham khlai khunju bai khanawi mokol bai dukmano belai keno sang wansung lainai nangnai tongka bele hambai